täna näed päikese tõus ja lausa -8, kõik on valge, üleni valge õues. Väega külm, aga päike tuleb sealt, näed sa. Sealt nende kuusetippude vahelt. Vaata, päike tõusis juba 1,5 tundi tagasi ja meil on täielik. Siis oli -8, ma näitasin sulle ja siiamaani on veel, näed, päike pole ära sulatanud. Teemant väljale tulin käima. Ja seal on ka täitsa valge tee lõpus, näed sa. Nii, sinna päike ei paista veel, aga ka siin, jah. Siin, kuhu ta on paistnud, juba 1,5 tundi. Õhk on ikka väga karge. Me saime sulle kroonika valmis ja tulime hingama ja päikest tervitama, sest enne oli liiga külm, ma ei saanud kohe tulla. Nüüd on päike, õhu on vähemalt soojendanud ära. Ta ise on nii soe. Kes need hüüavad veel? Näed sa, seal üks pisikene hüüab. Oi, kui ilus. Märtsikuu viimane päev. Talvine kostüüm on see, millega me läheme nüüd kevadesse. Me oleme alustanud oma pikki jooga venitusi, teinud ära võib-olla 6 päeva järjest. Ehk siis venitanud ennast lahti igatepidi. Enesetunne on juba nii palju parem. Eks me näeme siis, kuidas see talvekasukas, mis sai siia istutud ja vahukoorega söödud, ennast ära rahustab ja välja viib. Viimased 2 päeva on olnud praktiliselt vee peal. Nüüd täna ma sõin korraliku lõunasöögi. Tunnen ennast imeliselt. Ja Raamo ütles, et ma pean jäädvustama seda, mis on, sellepärast et meie kehamasina muutumine, me ei tea, kuidas see kulgeb, aga me näeme ja tunneme seda oma keha peal. Ja selleks ei ole vaja meil kaalu. Ma olen mõõtnud oma keha mõõte üle 10 aasta. Ehk siis ma saan ka seda jälgida, kuidas keha mõõdud muutuvad. Aga kaalu mul ei ole, nii et ma kaaluda niikuinii ei saa. Ma saan riiete järgi aru, et praegu ühed püksid ei lähe jalga, lähevad teised. Pükstega käin ma niikuinii nii harva ja meid teenivad kõige paremini vabad pikad kleidid. Ja meil on käes kevad ametlikult ja meil on tulemas ju järjest rohkem päikest. Me oleme juba võtnud praktiliselt 6 aega igal esimesel võimalusel, tunni või 2. Kas see paistab? Ma ei tea. Nahal on terve jume. Ma ei ole tundnud veel kordagi seda tunnet, et ma kuskilt pidi midagi hakkan põlema ära. Ma olen üldse väga hea päikesetaluja olnud läbi oma elu. Ja nüüd olles 6 kuud juba selle lihatoidu peal, siis jah, karnivoorid ei põle üldiselt ära. Siin on ka võib-olla see selgitus, miks ma pole elu sees põlenud nii kergelt, sest ma olen armastanud noorena ka liha. Kuigi teda söönud palju vähem kui täna. Ma arvan, et selle kostüümi üle võib olla õnnelik ja uhke. Ta teenib meid imeliselt. Isegi peale seda, kui ta on nii palju läbi hakitud, nagu me oleme sulle rääkinud ja jaganud, ehk siis need 20+, mis iganes, eks ju. Keda huvitab täpselt, võin sulle täpse nimekirja anda, mida on tehtud selle kehamasin. Nii on. Lähme edasi, vaatame aprilli lõpus. Mis pilt meil on aprilli lõpus, 1 kuuga? Tüdrukud jooksevad, suled selgas. Panin kõrtele hakkliha. Eile nad sõid ära. Täna nad veel ei ole vist näljased. No, võti sampsukese. Aga Suli tuli tuppa ja Suli matsutab küll hoolega siin. Suli, kuule, on juba. See on nüüd see koerte hakkliha, mis ma Vasulast ostsin. Nad toorelt ei tahtnud seda. Ta oli toortoiduna nagu mõeldud, aga nad ei tahtnud väga. Molli sõi, Milo söön. Kassid ka ei tahtnud. Aga praetult nüüd küpsetatult on okei. Aga see poiss hakkab paranema ja eile ta sõi suga. Mine söö ka.
ikka kohe näha on, kui loom hakkab paremini tundma ja tahab õues joosta ja ta on leppinud selle sokiga ja nii et ma olen nüüd ikkagi 2 korda päevas hommikul ja õhtul määrinud seda joodisalvi ja hoian sokki kogu aeg, et ta ei saaks lakkuda, krae võtsin ära ilusti ja see sokk seisab päris hästi, vahetan sokke lihtsalt, et kui õues läheb niiskeks, panen kuiva soki. Üksikud beebisokid on need. Vaadake nüüd siis, mis see siin toimub? Kes need siin söövad? Põrsad või? Kas notsud on siin? Sellepärast olete mul notsud, kutsunotsud. Kutsunotsud. Tahad õue jälle või? On vaja õue minna või? Edasi-tagasi jooksed, no nüüd võib-olla tuleb kakada, no okei, no mine. Ops. Ennem läks istus trepi peale, värises seal külma käes. Hei, armas. Raama siin, Katrin ka. Kus me sinuga oleme? Armas, tahtsin suga jagada seda, kuidas ma olen välja saanud vahetada oma plastikvee ämbrikesed igasugused ja nüüd mul on siin 20-liitrine roostevaba ämber. See on tegelikult selline universaalne, sellega võib see nii säilitamise kui supi keetmise pott, kui veeämber, kui mis iganes asja jaoks. Tal on tugev sang. Nagu sa juba teda nägid esmakordselt, oli mul see lumehanges sügavkülmkapi asendaja, eks ju, seni kuni siis mu liha siin sees lumehanges seisis ja kopsik, roostevaba kopsik. Nii et ma sain lahti nendest. Ma ju vedasin eelmised aastad veepudelitega tuppa, siis sain endale plastikämbrid, tõin nende plastikämbritega ja nüüd mul on ta puhas vesi roostevabas ämbris. Vot, kui sa tahad omale ka sellist, siis selle saab jällegi, mina tellisin ta Amazonist, ma ei leidnud teda kusagilt mujalt, ei siit ega meie kusagilt veebipoodidest. Hakkasin otsima alguses just siukseid suuremaid potte või ämbreid, mis oleks multifunktsionaalsed ja see ämber iseenesest maksab, ma ei mäleta, ma võin sulle öelda täpselt, lingi jagada siia. Kuidas tibud mõnulevad siin päikese käes ja maandavad ennast. Joo, ma tulen vaatan, kuidas te mõnulete siin. Joo, kõik on kaevunud siin ilusti. Oi, kui hea on olla. See külg on neil nii mõnusalt siin kaevatud. Soojas maapinnas. Jaa, Õuni, mis sa siin üksinda seisad? Miks sa ei mõnule seal? Mulla liivavannis siirutavad jalgu. Ma lähen ka, vaatan, kas ma saan olla natukene võrkkiiges. Minuga lähme võrkkiike, jah? Oi, põõsa alt välja. Ma panin mantli selgest, tuul on nii kõva. Lähme vaatame. Sa oled meiega või? Oled meiega kiike või? Kas Molli tuli ka õua või? Molli juba käis seal. Vaatas üle, mis kanadel on antud. Pudru on neil. Jee, meie lemmikkoht. No see on küll nüüd see aasta ametlikult esimest korda. Ükskord ma ju proovisin, eks ju, natuke aega sain olla. Aga nüüd on päike siin ja meie ka. Saime oma tegemised tehtud. Joo, tuled ka siia minuga, ma tean, et sa tuled. Oi, kui hea. Miilu, kas meil on nii hea? Oi, kui hea. Oi, kus meie päike on? Näed sa seal? Ja tegelikult me läbime praegu, jah, tugevaimat magnettormi, mis on siis G5 praegu meil siin. Siiani me tunneme ennast väga hästi. Eile õhtul alustas G-magnetorm. Siis kui ma ära postasin, kui päike saatis meile teise lahvatuse. Ja ma olin oma portaalid lõpetanud ja monteerimised lõpetanud ja ei saanud laetud ülesse. See juba andiski mulle signaale, et midagi toimub, et ei lae ülesse. Pole ammu pidanud niimoodi poole pealt ära kustutama. Need tõrked olid. Vaatame, mis see major storm meile tähendab. Sest ta võib võtta kõik
ei tea, mis seda Miilut nüüd nõelas. ta lendas järsku siit kiigest välja ja pani jooksu sinna tee peale. no ma olin muidugi järgi. aga mina ei kuulnud küll midagi. äkki jälle mõni konn tegi krooks. ei tea, igal juhul ta lendas nagu rakett mul siit kiigest välja. sokk on kuskil seal meil tee peal, ma nägin, sokk lendas ka jalast ära. Kisi meil siin tegi mjau. silma jälle maandab, kassid niimoodi püherdavad kogu aeg. ei ole ma näinud ennem, et kassid nii palju püherdavad. nagu see aasta kevadel nüüd. nii kui lumi sulas, hakkasid nad nüüd tohutult püherdama. Sabad lähevad kõik mujad siin. Väike tahab ikkagi olla pilve taga, ei taha ikka seal õues oleme vist väga. aga no me olime, jopid käega ikka olime. no lähme tuppa, sina said ka joosta. Sokk tuli näe. ära käisime Sokki järgi. Tiibikud, kuulge, mamma ja tiiger. no nii, Palli ootab. sa tuled õue või? okei. Suli magab. no kes sööb veel? sööge see liha ära kamba peale nüüd. oi, tubli poiss, jood ka vahelduseks. Now all is ready. My flatbread looking very nice, you see. This is the first side what was baking. Then I was turning it up. And this was thicker. Half it stayed yellow. This was thinner. Half, and it got also golden brown. And you see they are very flexible. I'm not making any rolls, so I will eat with pate and salmon mix. Here is mixed smoked and salty salmon. Little pieces what I got yesterday. And I have still 4 rolls with ham and cheese and garlic. I have to fight for my food because I have +6 carnivores at home. And they are choosing exactly what they want. This guy loves liver pate. Come on, Suli. Suli! What are you doing? What are you doing? This is mine. He's proving just, this is good. I can eat it. And Milo. Milo! He's not agree with that. He wants to, and if he can't, then nobody can't. Of course I can. Bon appetit! And I got totally warm egg again. Nice, warm. I gonna drink it. Lunchtime.
imeline. Kõik on ümberringi pilves. Ja oli ju hommik täitsa pilves. Aga seni, kuni meie joogatasime, tuli päike välja. Nii tore. Tibud saavad ka õue tulla nüüd. Need on kõigil munetud. Ja nüüd saavad nad välja tulla. Ma vaatan, kas ma saan lõpuks muistu kätte. Või mis? Kogu aeg jookseb mul eest ära. Kardab mind. Ma ei tea, miks ta mind kardab. Ma nii hea emme. No tüdrukud, päike tuli välja ja mina lõpetasin. Kas teil on kõik munetud? Ei näe sinna. No aeg on küll nii kaugel, et peaks olema, eks ju. Näed sa. Teeme Tibulas natukene suurema kolistuse vahepeal. Neil on siin muidu päris hea, aga ma tahan, et on parem. Nii. Vana pudru viskame ära. Šika viime välja. Võtame selle vana. Mis vana? Ta pole vana, aga ta on juba mitu nädalat. Ma olen teda siin riisunud. Pealt ikkagi natuke niiske. Selle ma saan ilusti lille peelisse viia. Nii. Näed sa, teratünn tahab ka täitmist, veetünn tahab ka täitmist. Nii. No nii täpne ajastus. Ongi kohe otsas. Upsti. Ma panen neile joogivette natukene õunaäädikat. Siis kui nad ukse juures joovad, siis meil on puhas vesi, aga siin nad saavad omale seda bakterivett. No võtame siit alt koera selle sodi. Niimoodi. Tead, mõni võib-olla ütleb, et raiskamine, et see on ju veel nii hea, et miks ma neid nii tihti vahetan paari nädala tagant ja kraabin iga päev ja korjan iga päev kaka ära. Ma ei tea, minu arust on raiskamine iga nädal voodipesu pesemine ka, sest sellel ei ole vajadust. Kui ma olen ise nii puhas, ei higista, siis ei ole nagu pointi neid ka pesta. Ehk siis see talvine pesu pesemine on olnud mul 6 korra. Ehk kanadel ma korjan rohkem ära, tihedamini, sellepärast, et nad situvad siia samasse. Ma ju ei tee seda, eks ju. Kõik on suhteline. Kuidas keegi? Nii. Näed, see nüüd on ilus. Võtame munad ka ära. Näed sa, mis meil siin on? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ohoh, Mustu ja Bella mõlemad on munenud. Näe, 1 pruun on. Vaatame, äkki see 1 pruun on teises pesas. Ongi. Nii tore. Ma korjan nad ära. Vaatame, kas on mõni soe ka või? Ei ole täna. Täna on kõik varem ära tehtud. Õhtuks võtsin juba laetud lambi, et ma ei pea mõtlema rohkem. Paneme selle paika ja lülitame välja praegu. Nii. Nii. Nüüd ma ei tohi kummardada, sellepärast, et sellel vestil on väga head suured taskud, aga kui ma nüüd kummardan, siis käib krõps. Nii, kammime veel siit selle põhja ära. Ta hingab.
ja paneme uue. Panen siit viimase otsa ka kinni. Õigemini mitte kinni, jätan lahti, sest nad käivad siin. Aga ilma jälgedeta, sest kui mina astun, siis läheb see kõik siit just nimelt kinni. Nii. Ja nüüd saame panna siuke siia viimane. Mustupepu sain roheliseks ja nüüd tuleb meil viia välja need 2 ämbrit. Ja siis ongi kõik tehtud, näed sa kui ilus, puhas. Puhas vesi sai ka ja tead, ma eile seisin ja vaatasin neid, kui nad magama läksid. Oskavad kõik väga ilusti minna õrrele. Pruuni jäi pingi peale üksinda magama. Aga Mustu lendas veel sinna 2 triiviku vahele, nagu rakett pani ennast paika sinna. Perla oli eraldi õrre peal, teistest natuke eemal. Nii et niimoodi nad ennast pakkisid. Aga küll on tore, palju parem on koristada. Jälle hea. No näe, mul ikka õnnestus üks muna taskust välja kukutada. Läks jalge ees klaksti katki. Ja siis ma saan selle kohe neile anda. Vaata, kui õnnelikud nad on. Joo. See oli nüüd kas Perla või Mustu muna, roheline muna oli igal juhul. No Perla, saad ise ka kätte sealt oma head kollast. Näed, kõik tahavad seda kollast, nii väga tahavad seda kollast. Joo. Mis sa tegid, tsokiga poiss? Mustu, kas sa oled solvunud seal üksinda seisad või? Ära ole solvunud. Nüüd kõik see sõnnik, mis oli talvega, see sai kõik siia kiled alla, et ei tule umbrohi sisse. Ja jätame siia seisma praegu. Saan siia otse seda sitta juurde tuua, nii et need jäävad siia käima. Siin niikuinii midagi ei kasvanud peale umbrohu. Tundus kõige mõistlikum kasutamine ja ise siia on tulnud nüüd uuesti need vaarikad, mis on siin juba korduvalt maha niidetud. Aga nüüd nad on siin kastis otsapidi lausa. Vaatame. No ega ei ole olnud veel ühtegi ilusat vaarikat ma näinud, sellepärast et need satikad on kohe peale tulnud kõik. Vaatame, mis see aasta näitab. Jah, nunud. Täna on nii külm. Kas teil on ka täna külm? No teil on kuiv ja soe pesa. Oi, vaadake, kes meil siia välja on tulnud. Siit floks hakkab tulema, näe. Ja see jaapanlane väikene hakkab lehte minema. Oi, kui tore. Näe, Priimula või nurmenukes ja me nurmenukud korjasime muru seest välja, panime siia. Nii, need topelt lumikellukesed hakkavad meil närtsima ära. Aga vaata, kes siin on, krookused on tulnud. Pojengiga koos, pojengi kaisus. Nende olemasolu ma ei teadnudki. Üllatus. Nii, ja nüüd ma panengi nendele pojengidele raputan siia selle. Kas on mõni veel ilus ka näidata sulle? Näed, see topelt õieline lumikelluke. Ära kustute. Sillad on välja tulnud. Lillekuu roosa kuu tõi meile rohkem lilli. Nii tore. Aga nüüd võt selle pudi ma raputan siia roosile ja nendele väikestele pojengidele siia. Õudne tuustimine käib mul siin peal. Siin teispool on meil, kus seti peal nii ja vaadata. Näe see torisev ja kartlik preili mul. Sai oma tuli punase pepu asemel ilusa briljantrohelise pepu. Aga tegi praegu nii naljakat häält. Ja ikka üksinda sinna. Mine teiste juurde. Näed sa need sügislillelehed tulevad. Suur lehemass tuleb siia peendasse kevadel. Ennem kui hostad hakkavad, nemad tulevad suured puhmakad teevad ja siis lähevad limaseks, kaovad ära. Ja siis sügisel on nende kohtade peal need lillad, sügislilled. Moonid näitavad, et nad siin kõik tulevad. Moonipesa on see siin suur kõik. Tuleb. Ja siin on ka need sügislilli. Aga siin on need väikesed metsikud kollased tulbid. Nartsissikene ka näitab, et ta tuleb. Kusagil oli veel nartsisse, aga neid veel ei paista. Need sügislillekesed paistavad, pojengikesed paistavad. Rodo, see sai sügisel pandud siia. No, tore. Aeg näitab. Näed sa, margaretakesed õitsevad siin. Neid on mul siin terve. Näe, vaata, kohe näitavad nartsissid veel ennast.
margaretasid, näed sa, mul terve see plats siin maja ees täis. Ja kuskil kindlasti tuleb palju ise nüüd juba neid sarvkannikesi ja üle-eelmise aasta võõrasemad ka, mis eelmine aasta juba ise tulid, loodame, et tulevad jälle. Ja need potid nüüd ootavad siin, et ma paneksin nemad siia ukse ette. Aga mul kiiret ei ole, las nad olla siin. Maandus. Vaata, kuidas valvavad. Kõik kuulavad, mis auto see tuleb. Selma ja Suli ja Molli ja Tiiger maandab siin. Mõnnab ja mõnnab. Mis sa ütlesid? Sokke ei kanna. Lambavill on kalossid. Kalossid on nii suured, et loksuvad ilma villasokita. Aga seisavad jalas. Ja see on kõige tähtsam. Need on ikka üks imeline leid sellel sügislaadal. Meid väga hästi teerinud. Kõud teada. Meil siin käib komöödia. Ma mõtlesin, et annan koertele, tegin konservi lahti. Jagasin ära neile ja kassid lendasid peale. Koerad vaatavad, mis värk on nende kausis, üks sööb ühest, teine teisest. No nüüd Miilo läheb, võtab üle oma kausi. Okei. Kas Molli võtab teise kausi või? Ma ütlesin, las kiisud söövad ära ja nad lähevad õue tagasi, et siis annan teile juurde. Lõhn on üleval. Kassid sõid seal oma kaussides ja kus lendasid alla otse ninapidi. Kas oli hea või? Tiiger oli hea liha või? Kana südametega konserv oli. Kas oli nii hea? See on hommikene, ei saa veel ära minna, jah. Oota, Miilo, ma annan teile ka. Nad sõid ära teie liha. Nunnud olete. Oota, ma annan teile. Ikka ühest kausist teise, teisest esimesse. Neile meeldib see. Palli tuli ka lõhna peale, et kõik matsutavad, aga ta ikkagi ei lähe seda sööma. Krõbistab seal oma krõbinaid. Selma õue või? Selma, kas sa lähed õue või? Joo, ma niimoodi küsib. Teeb vaikse piisa. Ja palun. Printsessid. Tiiger, kas peab maha niimoodi kõik pudistama või? Kes see niimoodi siin sööb? Kuule, kassipoiss, mis sa tegid? Tõttu ära, jah? Ahah. Molli teeb põranda puhtaks, eks? Tee põrand puhtaks. Ole tubli tüdruk. No kell on 8, lähme vaatame, kas see kana on läinud sisse või mis ta mõtleb endast. Vihma sajab juba mitu tundi. Mõtlesin mina siin taga ja aja nagu tulasin. Peaks magama ammu juba siin sees kõik. No, ma arvan, et on siin. Jah, ootab siin. No ei saa sisse, jah. Kas ei saa sisse või? Tahaks tuttu minna, jah. Oota. Ärge nüüd enam tulge kuskile. Ma sain mustu sisse ja kõik tuttu. Võtame lambi ära ja tuttu lähete. Te juba tudusite. No, minge tagasi õrre peale, tüdrukud. Minge. Ei tea, nüüd seisab seal. Nad on ikka üks õnnetu küll, noh. No, minge tuttu. Muistu, mine tuttu. Jonni punn oled sa mul. No, minge tagasi. Ta-ta. Eggs and salmon. Look at this. I already cracked it, but I want to show to you the other eggs. Here is 2 in 1. Let's see now with one hand.
As I said, 2 eggs. And it will be 5 eggs. And salmon. It's cooking. I will add also the shrimps again. So salmon and shrimps. Yum, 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 yum. Today, this is our first meal. And as you know already, here is 5 eggs, salmon, shrimps. Yesterday I made flatbread, cottage cheese and eggs. I still have this wakame salad to eat and pate. So simple, easy, delicious. Bon appetit. Hiadisu. I became just suddenly so full. After 20 minutes, I'm sitting already 5 minutes here. Last bites of my omelette. Not right now. Three o'clock. Today I have some pork roasted in the air fry. That's it, with the butter. Bon appetit. I don't know how much I can eat. We'll see.
salmon and butter and pour it. No salt, no pepper. All the salt is already in the salmon. It's salted salmon and smoked salmon. Breakfast is ready. It's 9:30 a.m. and I have this omelette, what I showed already. And I made with last pate 4 last pieces of my flatbread. I will not make them anymore. There is butter also under pate. Maybe I will eat now 2 of them and with the second food, the other 2, I think. Bon appetit! Head isu! Monday afternoon, 3:30. I have beef and wakame, left of wakame. Bon appetit! Suli läks Miilu käest hellust otsima. Tuli tuppa märkas. Miilu hakkas kulisema ta peale, aga näed, ta võtab ikkagi Miilu kõrvale ennast, kerib võlli. Miilu, sa oled ju tal nagu emme. Sa oled kui suur venna. Beebist peale hoidsid ja lakkusid teda kuule. Ta armastab sind, ta tuli sinu juurde praegu. Sa ikka oled pesnud ta kõrvu, näed, sa ta tahab, et sa teed tolle. Sa ei raatsi ja no vaata, kuidas ta küsib. Oi, kui armas. Sa vaata, kuidas ta küsib su käest hellust. Ära urise ta peale. Miilu, ära urise, anna musi. No. Ära urise. Vaata, kuidas ta ootab. Miilu, sind küll, pitsakas poiss oled. Ta ju kuuleb, et sa lakud, tahab, et sa teda natukene lakuksid. Tuleb uuesti pugema sulle. Molli, mine aita Suli. Molli, mine aita Suli. Mine aita Suli. Mine aita sina Suli. Ära tule mind siia lakkuma, mine aita Suli. Sulil on vaja praegu armastust, mine jaga Sulile armastust. Ups, mine jaga Sulile. Mine aita Sulikest hellitada. Sinul ei ole Suliga kontakti, jah? Sina tahad aga mind hellitada silmad kui hopsti. Mine Suli juurde. Mine. Mine. Ajasite Suli ära. Näe. Mollile sosistasid küll kõrva. Kes vaiba sirgeks paneb. Ei, tule mind segama. Ei. Molli rahu. Sisalik on mu kõrval. Pead mulle sülle istuma ja ma tahtsin siin raamatus kirjutada, aga sa ei lase mul. Kuule. Limpa-lampa oled. Meil on tudu juba siin. On teil tudu või? Ma tõin teile saia ja siis võtan tule ära ja putru te pole ära söönud. Mis te olete teid siin? Kapsast olete pool ära nokkinud. Jaa, üks põõlub seal kõige kõrgemal. Tahate saia või? Muidugi tahate. Valmis olla. Tähelepanu, valmis olla. No, tuled või?
no tuled või? No näita, mis sa oskad. No näita. No tule, no tule küll, lehvita seal on Tiibu. Kana, Tiibu. No tule lenda alla, no näita. Ja, vot niimoodi ja niimoodi. No tule. No tule. Ja väga sai on siin. Saate tantsida veel ennem, kui tuttu joote? Joo. No, võtame paremini. Mustu tuleb ka. Mustu teeb siin vahepeal vist nahkmune. No tuled alla või? No lennulind. No tule. Ai, kui tubli sa olid. Ilus lend oli. No tule. Mustu, sulle peab eraldi jälle andma, jah? Ei saanud. No vaata, kas saate kätte siit kõik nüüd. Kõik, kes maas on, jooksu ka. Sulle ka sinna. Nii. Paneme teil selle väikese tule ja võtame suure ära ja tuttu ja tööd. It is Tuesday afternoon, 1 o'clock. Until now we had only warm water and now I made some marinated ribs. I wanted to try as I haven't tried them like maybe over the year or two. So this will be some little test with the body. And on the top, I cut pieces from those are salmon belly stripes, the fattiest part of the salmon. So I have here 5 stripes. We'll see. The mount seems now huge, but here are bones also. We will see what will be in the end. Bon appetit. Head isu. After 1 hour, I enjoyed it and finished it all. Yummy. Vau. Vaata, ma pidin kohe välja jooksma. Osa. Muidu on kõik nii hall tume ja nüüd ta särab seal. Teeb oma... Näitab oma võimekust meile. Kuidas tuul puhub, külm. Ma juba võtsin ukse lahti. Oi, kui kõva tuul puhub ära meid või? Oi, tere hommikust. Oi, kui kõva tuul. Ja kui kolm tuul on. Aga väike vaatas meil aknast sisse, nii et me tahtsime, me tahame tulla tere ütlema. No tuulepoiss puhub kohe läbi meist, jah? Nii kõva külm tuul, ossaa. On nii, jah. Oi, kui õnnelikud need on kahekesi. Näed, see rohi on läinud rohelisemaks, hurraa. No, kõik jah, on ju külm tuul. Nii külm tuul. Seda ma tundsin toas juba jälle, et külm õhk liigub, nii et me oleme liilekesed ootavad oma järge. Soojemat, ilusamat ilma. Molli, kas sa jääd õue või? It's Wednesday morning still. It's 11 o'clock. I opened one jar. And this jar is what I made autumn. I don't remember exactly when. 5 months ago, approximately. And here is rooster meat. I got from neighbor 5 roosters. And I cooked kind of big pot of pate, meat pate. So you see, because, yeah, it's more or less like pate. I mixed it with the mixer. Handwork. All
what I got from the bones, and all is boiled in. We jarred them and kept in refrigerator. Now just opened. Hold my breath. Is it okay still? And yes, it is. So today will be rooster meat with eggs, I think. Yeah. We'll add 4 eggs. And I already emptied the jar, as you see. Put all the meat on the pan. Of course, some butter. 11:11, it's ready. Not looking very nice, but smells good. And I add 1 avocado. I still have 1 avocado left, so this was the second last. Bon appetit. Yeah, this is. After 20 minutes, yeah, last 2 bites, they were too much. Noh, teie läksite tööle, meie lähme ka kolistama. Me teeme puhtaks ära. Oi! Apsti! Teeme puhtaks ära. Näed, see keegi on jälle maganud siin. Maganud siin ja näed, seal nad nüüd magavad siis selle osa peal. Üks on seal üleval ja teised on kobaras siin ilusti selle õrre peal. Aga siin toimub ka midagi, sellepärast et siin on ka meil hunnikud. Aga muidu on ju kõik ju väga hästi. Joo, korjame ära. Anna meile valgust. No võt ei tea. Nad on nii õnnelikud jälle oma mudahunnikus siin püherdavad. Tegelikult on nii külm tuul, ma jooksen ruttu tuppa. Aga neil on hea. Näha, et on hea. No kaevuge. Mõnnake. Kus neil on tegevust. Sel riibul on ilusad uued suled seal. Ai, teke mulle. Ai. Nokkad. Nii kõvad nokkad, ai. No, sulle ka, näe, võta. Näe, muistu, näe. Muistu, näe. Muistu kannab, et tule saiagi sööb. Näe, võta. Jookse, hurraa! Oi, kus tuul sasib neid. Aga nad nii häpid. Olete häpid, kadud. Piksud. Niimoodi mullub. Panime riidisse, lähme vaatame, kas me saame kiigekeses olla. Seal tormi käes natukene, lasta tuulel ennast puhastada. Mul on täpselt nii kõva, ma ei tea, kuidas me sissegi saa praegu, aga noh. Palliga tuli vaatama. Mjau. Pisikene. Õike mjau, oled joo. Võiks tegelikult tuppa minna. Aga kuna meie tulime siia, tuli tema kaasa. No, notsud, mis teete? Proovime hüpata seni kiike, kuni tuult ei ole. Upsi! Kiigel jäid keerud peale. Siit välja keeru. Kui hea. Las puhub nüüd. Päike on meiega. Urra. Me nüüd naudime. Paar sekundit. Ja kogu uuesti. Hingame kaasa. See nautimine jäi üürikeseks. Jääb see õues käimine ka üsna üürikeseks.
päris kõva varu, mis siin toimub. Väga emutab mind. Ilus puri on. Koerad veel ära ei lenda. Edasiliikumine on raskendatud vahepeal, aga siis ootad natuke ja nad on vist nii maa ligidal, et neid see väga ei marjanda. Noh, nüüd. Kas saite joosta või? Mina küll sain käia edasi ja tagasi ja kiiges loksuda nagu kõvadel lainetel. Need olid kõvad lained, mul tulid igal juhul meelde kõik ookeani lained, mis on väga pehmelt ju loksutanud. Vahemere lained võivad olla väga kõvad järsud. Hirmutavad. Ookeani ei lähe selliste lainetega, mis hirmutavad. Nad igal juhul läksid ise sinna oma müüri vahele. Neil seal on tuulevaikne. Chillivad seal. Korra käisid väljas, kui ma tulin ja saia andsin. No, lähme tagasi, jah, lähme. Kinnostega hakkavad ka näpud külmetamas. Tuul on nii kõva. Aga näed, rohi juba vaikselt rohetab ja lillekesed on tulnud juba päris palju välja poole. Ja siin teised kõik tulevad. Ja siin, see peaks olema nisu ja kaer, mis mul siin haljendab jasmiini all. Näed sa, kus siin lõuna küljes on moonid suured. Nii, mis siin toimub? Iirised pistavad pead välja. Nurmenukukesed näitavad, kus nad tulevad. Oi, esimene ongi lahti. Vaata, no. Krookused ja valge krookus ka. Need on mul üllatused, ma ju ei tea nende olemasolust siin. Nad tulid pojengidega kaasa. Ai, kui tore. Põnev. Kell saab 7:30 õhtul. Just käisin, vaatasin, tibud olid kõik juba õrre peal seal pudusid. Panin neil ukse kinni ilusti. Ei seganudki neid. Aga meil on täna päike, vaata kui kaugel päike juba on. Tee otsast juba üle astunud paremale. Vau. Tuul on natukene nõrgem kui päeval, aga ikka on väga tugev. Nii tore. Jah, kui hea. Oi, kui pikk vari. Minul on käpakene juba terveks saanud. Nüüd ta on olnud juba 2 päeva ilma sokita ja ma pole 2 päeva määrinud, sest ma ju soki ära võtsin siis, kui kotti enam salvi panna. Sest ta lakkub selle muidu ära. Ja nüüd ta jookseb juba nii, et kihutab siin. On vist saanud üle sellest jamast ja isu on ka. Sööb just näris siin ilusat rasvast konti näris. Oi, vaata, kus kihutab ju. Ega siin ei teagi, mis see võis olla. Siin on neid klaasikilde igasuguseid. Siin on tapjaid ja ohakaid nii palju, et ei tea. Ära mine, Molli, sinna. Just seal ongi neid igasuguseid asju. Täpselt seal on klaasikillud. Molli, tule siia. Tubli koer, tule. Tubli koer, tule ära siia poole. Tal on nii laedad kõrvad, paksud korused, ilusad, hüppavad nii hästi. Hüppasime. Nüüd on õue peal juba päris hea käia. Kuivem ja tahedam on, enam ei ole sükene sopane ja lirtsu. Jaa. Aga see põhjasein siin küll laguneb, vajub niimoodi, et ma ütlen, et vot see põlgi osa on siin kuskile ära kadunud. Ja järgmine on ka, tühi kaob ka ära kohe sealt. Maas ei ole tükke, mina ei tea, kus ta kadus niimoodi. Aga näha on, et ta järjest praegu vajub siit välja poole, üks päev ära siit.
Lähme tuppa, lähme.